orti skáldið Sveinbjörn Egilsson. Þótt Sveinbjörn hafi verið dágott skáld, eru það annars konar bókmenntaafrek sem hafa haldið minningu hans á lofti. Hann var einn mikilsvirtasti fræðumaður Íslendinga fyrr og síðar og jafnframt einn vandvirkasti. Svo að segja daglega í 30 ár vann Sveinbjörn frá klukkan 5:30 á morgnanna til klukkan 10 á kvöldin við kennslu, skólastjórn, fræðustörf og þýðingar. Það er sagt að menn hafi mátt ganga að því vísu að Sveinbjörn væri ekki frískur, væri hann ekki komin á fætur miðjan morgun. Líf þessa gagnmerka húmanista 19. aldar var í óvenju föstum skorðum. Ekki aðeins fótaferðatíminn, heldur jafnframt dagsverkið allt var með sama lagi frá ári til árs. Afrakstur þessa reglubundna og starfsama lífs var með eindæmum. Sveinbjörn lét eftir sig á 3. tug þýðinga og þýðingarkafla úr grískum fornritum. Hann sneri 11 bindum íslenskra fornrita á latínu, þýddi hátt á 2. tug bóka úr Gamla testamentinu og 9 úr því nýja. Samdi ágrip að íslenski bókmenntasögu, setti saman viðamikla skáldamálsorðabók, tók saman kennslubók í veraldarsögu og orti ljóð, auk þess sem hann var í áratugi einn af virtustu skólamönnum þjóðarinnar, bæði sem kennari og síðar rektor. Þrátt fyrir þessi afköst var Sveinbjörn Egilsson aldrei baðaður neinum fræðarljóma. Ein skýringin á því hversu hljótt hefur jafnan verið hann er sú að verk hans voru tíðum hluti af stórum ritsöfnum, skýringar eða þýðingar, þar sem þýðandanum hætti til að hverfa í skugga höfundarins. Jafnvel þótt sumar þýðingar Sveinbjarnar séu sem slíkar sannkallaðar bókmenntaperlur. Sveinbjörn Egilsson fæddist í Innri-Njarðvík þann 24. febrúar 1791. Faðir hans, Egil Sveinbjarnason, var bóndi og sagður búmaður mikill og stöndugur vel. Hann mun í fyrstu hafi viljað ala soninn upp til búskapar, en þegar honum var ljóst að hugur Sveinbjarnar hneigðist meir til annarra verka, kom hann honum í fóstur til Magnúsar yfirdómara Stephensens sem þá bjó að Leirá. Þangað fór Sveinbjörn 10 ára gamall árið 1801. Magnús Stephensen, fóstri hans, kom fljótt að raunum að drengurinn var betur laginn til bóknáms en bústarfa. Magnús Stephensen var á þeim dögum kallaður mestur skörungur og athafnamaður í landinu. Hann var fjölmenntaður embættismaður og eldlegur málsvari upplýsingar og mannúðarstefnu. Magnús var aðal hvatamaður Landsupfræðingafélagsins og réði skeið yfir allri bókaútgáfu í landinu. Hjá Magnúsi var Sveinbjörn í læri og ýmsum mætum kennurum. 2 síðustu veturna naut hann tilsagna séra Árna Helgasonar, síðar stiftsprófasts og brautskráðust frá honum árið 1810. Milli þeirra Sveinbjarnar og fóstra hans Magnúsar Stephensens tókst mikil og einlæg vinátta sem entist meðan báðir lifðu. Magnús átti reyndar lengi heima hér í Viðey og hér dvaldi Sveinbjörn langdvölin hjá fóstra sínum, auk þessum bækur hans voru prentaðar hér í Enni. Þótt báðir hefðu lifandi áhuga fyrir íslenski menningu, voru þeir furðu ólíkir í viðhorfi sínu til bókmennta og íslenska tungu. Það hefur verið sagt að þrátt fyrir góðan vilja og mikinn lærdóm hafi Magnús og aðrir fulltrúar upplýsingarinnar verið hálfmállausir. Sveinbjörn átti hins vegar eftir að verða einn helsti hvatamaður að þeirri endurnýjun íslenskunnar sem hófst í byrjun 19. aldar og leiddi til þess, eins og Einar Ólafur Sveinsson komst að orði, að þjóðin öðlaðist aftur stíl. Eftir að Sveinbjörn var dimmiteraður dvaldi hann næstu 4 árin hjá fóstra sínum á Innrahólmi og í Viðey, því Napóleónsstyrjaldirnar voru þá í algleymingi og ófriður með Dönum og Englendingum. Þeir síðarnefndur réðu lögum og lofum á hafinu og samgöngur voru því litlar milli Danmerkur og Íslands. Það var því ekki fyrir en 1814 að Sveinbjörn sigldi til háskólanáms í Kaupmannahöfn. Þangað kom hann haustið og samkvæmt æviágripi sem hann samdi sjálfur depóneraði hann 9 ár með karakter Mæje Gott, tók filológikum vorið 1815 og filosófikum haustið sama ár með karakter Láta Bílis, Rósef Geris og innkalli eða ágætissenkun og leyfi til að hefja nám í guðfræði. Embættisprófi í þeirri grein lauk hann í ársbyrjun 1819 með sama glæsibrag og áður. Námsárangur Sveinbjarnar í Höfn var því glöggt vitni að hann hefur haldið sig fast við bókina, enda var hann þekktur fyrir reglusemi og iðni. Þó mun hann ekki hafa afrækt kroppinn með öllu, því í Kaupmannahöfn keypti hann sér tilsögn bæði í pípublæstri og dansi.
2 árum áður en Sveinbjörn lauk prófi hafði Jón Jónsson, kennari á Bessastöðum, farist með póstskipi undir Svörtuloftum á Snæfellsnesi. Embætti Jóns var enn laust. Sveinbjörn sótti embættið og fékk það. Sumarið 1819 kom hann heim, var fyrst hjá fóstur sínum í Viðey og flutti síðan til Bessastaða, en árið 1822 kvæntist hann Helgu Benediktsdóttur Gröndal. Þau hjónin bjuggu við þröngan kost á Bessastöðum næstu 13 árin og eignuðu 6 börn. Á meðan Sveinbjörn bjó á Bessastöðum hafði hann byrjað að útleggja kviður Hómers. Í bréfi sem hann skrifaði vini sínum, fræðimennunum Rasmusi Rask, sumarið 1823, þar sem hann ræður Heimskringlu og Snorra Eddu, lætur hann eftirfærandi athugasemd fljóta með. Einu sinni í vetur kom ég með skáldagrillur, svo ég tók til að yrkja og útlagði Hómers Iliad undir fornyrðislægi. Sumarið eftir, 1824, sendir hann Gunnlaugi Oddssyni brot úr þýðingu sinni á Ódysseifsdrápu, sem hann segist hafa verið að mylkja úr sér smátt og smátt. Ég finn að mig vantar þol til þessa til lengdar og þá fer að verða dauft og vassblandað. Sé ég líka að sumstaðar kann að vera vel frítt útlagt, en kynni þó að mega bæta. Betur sjá augu en auga. Fáeinum dögum síðar sendir Sveinbjörn Rask sýnisögn af þýðingu sinni og annað brot í febrúar 1825. Allar þessar þýðingar eru í bundnu máli. Svo virðist sem Rask hafi ekki gefið sér tíma til að skoða þessar ljóðaþýðingar Sveinbjarnar. Það er ekki fyrir en Sveinbjörn sendir honum kafla úr þýðingu á Ódysseifsdrápu í óbundnu máli 4 árum síðar sem Rask tekur loksins við sér. Elskulegi herra Egilsson, ástarþakkir fyrir sendinguna sem mér var í sannleika mjög kærkomin. Ég hefði kannski heldur séð Ódysseifsdrápuna á vers, en mér líkar mikið mál og tón í yðar útleggingu og ég sé það að hún mun nytsamari í sundurlausri ræðu. Að því búnu gerir Rask nokkrar athugasemdir orðalag og segir síðan. Þó er þetta víst ómerkilegt hjá því að útleggingin sé rétt og orðatiltækið snoturt og efninu og textanum samhljóða. Sýnist mér þar í svo heppnir að ég vildi mikilega þér héldu þessu starfi áfram allt til endans og fengið svo lífsins kórónu. Meðan ég var að tjá og telja hvað eina fyrir förunautum mínum, þá bar hið traust smíðaða skip skjótlega að ei beggja sírena, því hægur byr var á eftir. Þá tók snögglega af allan byr og gerði blæja logn, því einhver guð hafði svæft bárurnar. Stóðu menn þá upp, tóku saman seglin og lögðu niður í skipið, settust síðan við árar og létu sjóinn hvítna fyrir ennum teldu furu árum. Þá tók ég stóra vaxköku og skar í smátt með beittu eyrsaxi og hnoðaði milli minna sterku handa. Blotnaði vaxið skjótt því mitt mikla afl og skinn hins máttuga Helius Hyperjónssonar knúði það. Síðan drap ég því í eyru á öllum skipverjum, en þeir bundu mig innanborðs á höndum og fótum, uppréttan við siglufótinn og festu reipsendana við siglutréð, settust síðan niður og lustu árum hinn gráa sæ. Nú vorum við komnir svo nærri að mál mátti nema því við rerum hart. Þá urðu þær varar við að þið örskreiða skip rendi þar hjá og hófu upp snjallan söng. Kom hingað, lofsæli Ódysseifur, príði maður Akkea. Legg hér að skipið þínu, svo þú meir heyra sönghljóð okkar beggja. Því enn hefur engi farið hér svo framhjá á skipi að hann hafi ekki fyrst hlýtt á hina sætt hljómandi rödd af munnum vorum, enda fer sá svo á burt að hann hefur skemmt sér og er margs fróðari. Því vér vitum allar þær þrautir argverjar og trójumenn áttu í hinu víða trójulandi eftir ráðstöfun guðanna. Vér vitum og allt hvað viðber á hinu margfrjófu jörð. Svo mæltu þær og létu til sín heyra fagra rödd. Langaði hjarta mitt þá að hlýða á.
og bandaði ég förunautum mínum með augabrúnunum og bað á leysa mig, en þeir lutu áfram og reru. En Perimedes og Evrilokkus stóðu þegar upp og bundu mig enn fleiri böndum og reyrðu mig fastara. En þeir voru komnir fram hjá Sírenum og vér ekki heyrðum lengur róm þeirra eða söng, þá tóku mínir kæru félagar burt vaxið ég hafði drepið í eyru þeim og leystu mig aftur úr böndunum. Kennaralaun Sveinbjarnar voru lág og dugðu vart til að fæða svo marga munna. Nú komu þar Järvi sem Sveinbjörn erfði eftir föður sinn í Njarðvíkum í góðar þarfir og forðuðu fjölskyldunni frá því að líða skort. Húsakynni fjölskyldunar voru harla hörleg og að lokum ekki talin íbúðar hæf. Þar kom að Sveinbjörn keypti Eyvindarstaði, bújörn nærri Bessastöðum á Álftanesi og fluttist þangað með fjölskyldu sinni vorið 1835. Á Eyvindarstöðum bjó Sveinbjörn næstu 12 árin og þar ól Helga honum 4 börn til viðbótar þeim 6 sem fyrir voru. Það var til mikilla bóta fyrir fjölskylduna að flytjast að Eyvindarstöðum. Húsakynni á staðnum voru að vísu heldur báborin en Sveinbjörn endurnýjaði húsakostin og dyttaði að staðnum á ýmsa lund. Honum lét þó enn sem fyrr miður að vinna búsvíslu en bóklegri iðju. Sveinbjörn hafði þann háttinn á þegar hann ferðaðist milli Eyvindar og Bessastaða að auðvelda sér að komast til mýrar og læki með því að nota sér broddstaf einn mikinn. Það má því segja að lærdómsmaðurinn Sveinbjörn Egilsson hafi verið eitt fyrsti stangarstökkvari þessa lands. Eftir að Sveinbjörn hljóp eftir skáldagrillum sínum og fór að útleggja dráp úr Hómers, skildi hann ekki við Hómer ævi langt. Haustið 1827 var ákveðið að heiðra Danakonung á afmælisdegi hans með því að gefa út eitt rit á vegum Bessastaðaskóla á ári. 1829, annað árið sem þetta svonefnda boðsrit kom út, flutti það þýðingu Sveinbjarnar á fyrstu 2 þáttunum úr Ódysseifskviðu, eða Ódysseifsdráp eins og Sveinbjörn kallaði hana. Síðan hélt hann áfram að fyrsta kviðunni eða boðsritunum, þar til hún var öll komin á prent árið 1840. Þýðingin náði miklum og almennum vinsældum og færri komist yfir hana en vildu. Stiftyfirvöld ákváðu því að gefa hann út aftur og fóru þess að leið til Sveinbjörn að hann færi yfir hana að nýju. Jafnframt inntuðu Sveinbjörn eftir því hvort hann væri reiðubúinn að útleikja yfirhjónskviðu að auki. Einhverju hluta vegna lauk Sveinbjörn hins vegar ekki við að endurskoða Ódysseifuna. Endurskoðaða þýðingin kom því aldrei út á vegum stiftsins og birtist ekki á prenti fyrir í Kaupmannahöfn árið 1912. Sveinbjörn sneri sér aftur á móti á alefli af Iljónskviðu og lauk við endanlega þýðingu hennar á gamlársdag 1848. Það lýsir einkar vel lítillæti og hóværð þessa bráðsnjalla þýðanda. Þegar hann sendir Jóni Sigurðssoni, forseta hins íslenska bókmenntafélags, kafla úr þýðingunni á Hómerskviðu í boðsriti Bessastaðaskóla árið 1835 og lætur svo orðfalla að meðfylgjandi prógramstetur sé að vanefnum gert. Því næst bætir hann við: Ég hugga mig samt við það að það er aldrei svo skitið að ekki megi brúka það í kamarinn. Eitt af stórvirkjum Sveinbjarnar sem fræðimanns var að setja saman orðabók yfir hið forna skáldamál Norðurlanda með latneskum þýðingum fyrir fornfræðifélagið, en Sveinbjörn var sjálfur mikill atkvæðamaður í því félagi. Að þessari orðabók vann hann í 2 áratugi. Honum endist þó ekki aldur til að sjá árangur þessari vinnu sinur á prenti, því það var ekki fyrir hann var allur sem Lexicon Poeticum Antiquae Linguae Septentrionalis gekk á þreytt. Lexicon Poeticum sagði Einar Ólafur Sveinsson að hún væri eitthvað mesta vísindaafrek sem unnið hefði verið á Íslandi.
En hinn hárfagra morgungyðja lét þriðja daginn upp. Það er aðferðir sem notaðar voru til að uppfræða nemendur á Bessastöðum á fyrri hluta 19. aldar voru margt frábrugðnar þeim sem nú tíðkast í skólum landsins. Kennslu í fornmálum var þannig hagað að kennarar lásu nemendum fyrir íslenskar útleggingar þeirra texta sem kenndir voru. Nemendur skrifuðu þessar útleggingar niður og þær gengu síðan í afskriftum frá manni til manns. Eftir að kennarinn hafði þýtt textan á íslensku, skýrði hann einstök orð eða önnur atriði og hlýddi nemendum síðan yfir. Þannig urðu skólaþýðingar Sveinbjarnar Egilssonar til. Stundum leiði Sveinbjörn sér að bregða á leik með nemendum og útleikja Hómer á nokkuð galdrafenginn hátt. Hvað þykir ykkur þessa útleggingu? Og ég skal leggja þar við dýran eið að ég hafi aldrei farið upp í til hennar eins og mönnum náttúrulegt, bæði körlum og konum. Þetta væri þó líklega betra að hafa einhvern veginn svona. Skal og vinna þar að dýran eið að ég hefi aldrei stigið á bel hennar eða átt samlag við hana sem manna siður til, karla og kvenna. Það er erfitt að meta þau áhrif sem kennsla Sveinbjarnar hafði á málkennd nemenda hans á Bessastöðum. Benediktur Andar sonur hans segir í sjálfsæfisögu sinni að það sé ekki rétt að þakka Konráð og Jónas í Fjölnismönnum endurreisn íslenskunar á 19. öld. Heldur hafi faðir hans og Hallgrímur Skeving, sem einnig kenndi við skólan á Bessastöðum, lagt grundvöllin. Þeir hafi verið kennarar og fyrirmyndir Fjölnismanna. Skeving hafði áhrif á Konráð, en faðir minn á Jónas. Og þetta liggur svo í augum uppi að þar skal eldri meðalsnápskap og hlutdrægni til að neita því. Ég er komin til Eyjar. Allt það er ótvírætt að áhrif Sveinbjarnar voru mikil. Hjá honum voru allir helstu rithöfundar 19. aldar í læri. Baldvin Einarsson, Tómas Sæmundsson, Jónas Hallgrímsson, Konráð Gíslason og Brynjólfur Pétursson, svo nokkri síðan nefndir. Þegar tekið mið af þeim fábrotnum veraldlegu aðstæðum sem Sveinbjörn Egilsson lifði við alla sína ævi, vekur furðu að hann skyldi koma jafn miklu í verk og raun var vitni. Sveinbjörn þurfti sem fyrir segir að brauðfæða stóra fjölskyldu og það var löngum strembin róður, því kennaralaunin voru lág og hann hafði litla tekjur af fræðistörfum sínum. Af dæmalausri elju tókst hún þó að klæða mörg af snilldarverkum grískra og rómverskra bókmennta í svo dýran íslenskan búning að það var fáir leikið eftir. Þar réðu sjálfsagt miklu, drúgar gáur og óbilandi skapgerðarstyrkur. Jón Árnason dregur upp skýra mynd af karaktereinkennum Sveinbjarnar í æviágripið sem var prentað framan við útgáfu ljóðmæla hans árið 1856. Maðurinn hafði þar farsælu gáfur sem iðni hans og alúð gerðu þær bestu. Sama list til lærdóms fylgdi Sveinbirni til grafarinnar og svo var hann óþreytandi í störfum sínum til dauðadags að fádæmi eru. Eins og gáfnalagið var, svo var líka lundernið. Allar geðshræringar voru hægar og rólegar, enginn sem drottnaði yfir hinum öðrum, því var hann ætíð jafnlindur, ætíð hinn sami. Eljuna og langlundargeðið, þess að tvo mikilvægu þætti í skapgerð Sveinbjarnar, bar á góma í einni af þeim skólaræðum sem eftir hann liggja. Þar er eins og örlið á vísi að sjálfslýsingu. Mönnum er títt að dást mest af því sem hrífur á mann allt í einu. Menn dást meira þeim vatnsstraumi sem rennur í stríðum streng en að því vatni sem líður hægt áfram. Meira að hamravegnum í Almannagjá en að Hólavelli. Þótt jafnan væri lágt til loft í vistarverum Sveinbjarnar, var hann gættur þeim hæfileika að geta í huganum lyft sér yfir veraldlegt allt og hversta samstöð. Í hugarheimi þessa snjalla fræðimanns og þýðanda var ávallt bæði hátt til loft og vítt til veggja. Þar reikuðu vaskar hetjur Hómers sali í blandi stærstu hugsuði og andans menn fornaldar. Kapparnir úr Hómerskviðum, Sókrates og aðrar kunnar personur úr samræðum Platons sátu þar á hljóðskrafi og töluðust við á íslensku sem var mikluð úr tungutæki eddukvæða, stílsnill Snorra og safaríku orðfæri íslenskrar alþýðu. Þótt íslenskan væri það verkfæri sem Sveinbjörn Egilsson beitti að meiri leikni en aðrir menn, má jafnframt taka undir þau orð sem hann voru sögð að hann hafi verið síðasti og glæsilegasti Grikkinn í íslenskri mennt. Sveinbjörn gæti nemendum sínum á Bessastöðum á fleiri andlegu góðmeti en þýðingum úr fornum málum.
Fyrstu 7 árin sem hann kendi við skólan samdi hann fyrirlestur veraldarsögu á íslensku og las nemendum sínum fyrir. Mikið orð fór af þessum lesturum og þeir þóttu svo skemmtilegir að það haft eftir einum af lærisveinum Sveinbjarnar að hann hafi aldrei getað fengið af sér að lesa veraldarsöguna fyrir hann lenti í sögutíma hjá Sveinbirni. Vorið 1845 færði Þorkell Hoppe sem þá var stiftamtmaður konungs í tali við Sveinbjörn að hann tæki við embætti skólameistara þegar skólinn yrði fluttur frá Bessastöðum til Reykjavíkur árið eftir. Sveinbjörn tók þessari hugmynd fálega í fyrstu, enda mun þetta starf hafa vaxið honum í augum. Þó lét hann til leiðast að sigla til Danmerkur og dvaldi þar veturinn 1845-46 til að kynna sér skólahætti og skólastjórn í Kaupmannahöfn. Sumarið eftir kom hann aftur út til Íslands og haustið 1846 var hann rektor hins nýja skóla sem þá tók til starfa í Reykjavík. Með flutningi skólans til Reykjavíkur voru gerðar ýmsar breytingar á starfsemi hans. Í ræðum sem Sveinbjörn flutti þegar skólinn var settur haustið kemur fram að kennslutíminn hefur verið lengdur, bekkjum fjölgað og nokkrum nýjum lærdómsgreinum bætt við, einkum í svonefndum lifandi málum, þýsku og annaðhvort ensku eða frakknesku. Sömuleiðis íslenskan tekin upp sem sérstök grein, svo nemendur lærist til að rita móðurmál sitt rétt, hreint og snoturt og þeir verðu kunnugir bókmenntasögu Íslendinga. Af öðrum nýjum greinum má nefna náttúrufræði, náttúrusögu og föng. Það til marks dræman áhuga Sveinbjarnar fyrir veraldlegri upphefð og vegtyllum að Reykvíkingar kusu hann til setu og endurreistu alþingi sem kom saman í Reykjavík 1845 en hann afþakkaði þingsætið. Þegar Sveinbjörn hefur verið skipaður rektor lærðaskólans og flytur til Reykjavíkur 1846 gerir hann ráð fyrir því að fá að búa með fjölskyldu sinni í skólanum sjálfum. Einhverja hluta vegna hann neitaði það og hann neyðist til að fá sér dýrt og fremur óhentugt húsnæði í miðbænum. Þetta gerði rektornum að mörgu leyti óhægt vik. Fyrir bragði gat hann ekki fylgst jafn náið með daglegu lífi og sýsla nemenda og æskilegt hefði verið. Þetta var þeim mun óbjörgulegra sem mikil breyting var á öllu félagslífi nemenda þegar þeir fluttu úr sveitinni á Bessastöðum í bæinn. Eitt af því sem nemendur komist í návígi við í Reykjavík var áfengisneyslan. En Bakkus var töluvert blótaður í höfuðstaðnum á 5 dögum eins og reyndar löngum síðar. Annað var það að endurómur frá byltingunum í Evrópu hafði borist hingað upp og olli nokkurri ólgu í bæjarlífinu. Þetta tvennt átti eftir að hafa sína áhrif á samskipti lærisveina og yfirboðara lærðaskólans. Þegar Sveinbirni gáfu stundir milli stríða varði hann sem flestum til þýðinga og fræðistarfa. Þýðingarnar tengdust reyndar kennslunni sem fyrr segir. Allt frá því að Sveinbjörn gerðist kennari á Bessastöðum var hann óþreytandi að mata nemendur sína á gullaldartextum Grikkja og Rómverja. Einn þeirra höfunda sem Sveinbjörn útlagði margt eftir var Platón, sjálfur höfuðsmiður forngrískrar heimspeki. Af ritum Platón sem Sveinbjörn sneri má nefna málsvörnina og samræðurnar Krítón og Menon. Honum hefur að líkindum verið ljúft að útleggja Menon, því sú samræða fjallar efni sem Sveinbirni var jafnan hugstætt, samband þekkingar og dygðar. Hvað er þessi dygð sem þú ert alltaf að tala Hvað segir þú og hann vinur þinn að dygðin sé? Ég heyrði það áður en ég fann þig að þú gerir ekkert annað en bæði efar sjálfur og kemur öðrum í efa. Og núna eftir því sem mér sýnist þá villir þú fyrir mig sjónir og töfrar mig og reynt að segja galdrar mig svo ég orðinn fullur af efasemmi. Ef mér leyfist að spauga þá sýnist mér þú öldungis vera einna líkastur bæði í sjón og öðru hnykkisgötunni í sjónum, því hún gerir menn dofna í hvert sinn sem þeir nálægjast hana og snerta hana. Mér sýnist þú hafa gert mér eitthvað þessu líkt. Því ég í raun og veru orðinn dofinn, bæði á sál og líkama og get öngu svarað þér. Og þó hef ég ótal sinnum haldið margar ræður dygðina og í margara áheyrn og dálaglega eftir því sem mér sýnist. En nú get ég ekki svo mikið sem sagt hvað hún er. Mér þykir þú vera forsjáll að þú hefur ekki siglt héðan eða farið utanlands.
Því ef þú hefur tekið upp á þessu í annarri borg, hefur þú brátt verið rekinn í burtu eins og galdramaður. Smellin ertu með honum. Næstu því varstu búin að narra mig. Og hvernig þá, Sókrates minn? Ég veit hvers vegna þú gerði samlíkingu um mig. Hvers vegna þá heldur þú? Þú gerði það til þess að ég skildi gera samlíkingu um þig í staðinn. Því ég veit það um alla fríða menn að þeir hafa gaman að þér að það gerir þessi samlíkingar. Því það verður hagur fyrir þá. Því líkingar hérna fallegu eru fallegar. Ég ætla samt enga samlíking að gera um þig á móti. En ef Nikki skatt hann sjálfur dofinn og gerir þannig aðra dofna, þá ég líkur en annars ekki. Mér ekki svo háttað að ég sjálfur hafi vissu hlutin en geri aðra efasama. Miklu heldur það mín eigin óvissa sem gerir aðra efasama. Og núna, hvað dygðinni viðvíkur, þá veit ég ekki hvað hún er. En kannski þú hafir vitað það áður en þú snertir mig. Þótt nú sé þess þú vitur það ekki. En samt vil ég og ásamt með þér grenslast eftir og rannsaka hvað dygðin sé. En hvernig getur þú grenslast eftir því, Sókrates minn, sem þú veist alls ekki hvað er? Að hverju af öllu því sem þú ekki þekkir ætlar þú að leita? Eða þótt þú rataðir einhvern veginn á þann hlut sem þú ert að leita að? Hvernig getur þá vitað að það er hann? Fyrst þú ekki áður þekktir hann? Ég skil hvað þú meinar með þessu meinunum minn. En sérðu ekki að þú hefur framsett þetta mál sem kappræði efni? Því hér af flýtur að maður getur hvorki leitað að því sem maður veit, né heldur að því sem maður ekki veit. Því hvorki færi maður að leita að því sem maður veit, af því hann veit það. Slíkur maður þarf engra leitar við, né heldur að því sem hann ekki veit. Því að hann veit ekki að hverju hann á að leita. Sveinbjörn var þeirra skoðunar að kennsla í svonefndum dauðum tungum fornaldar væri öðrum þræði undirbúningsvísindi. Hins vegar taldi hann að lestur hinna sígildu rita fornaldar hefði tilgangi sjálfur sér. Markmið slíkrar kennslu væri að nemendur öðruðu skilning á bókmenntum og menningararfi fornaldar, en það væri sáskilningur til þess fallin að gera þá að betri mönnum. Og þess vegna eru til iðkunar ungdóminum valin þess konar rit Grikkja og Rómverja sem best geti vakið og framað tilfinningu þess sanna, fallega og háleita, svo að hún síðar meir geti orðið uppspretta þess vísdóms dygðir og mannkostir best þrífast við. Það getur nú verið að það sýnist ekki mikið að kenna þessi fræði. Þetta stafróf vísindamann. Og þó það varla eins lítið og það sýnist. Það nú ekki að hugsa að maður þekki nokkuð til fulls. Og við verðum, líkt og Sókrates gerði, að játa að við enn þekkjum ekkert eins og það er. Alla langar okkur. Skólaræður Sveinbjarnar, sem eru geymdar í handritið til Landsbókasafns, voru gefnar út á bók árið 1968. Þær veita margar kveðjar einsýn í hugarheim og lífsviðhorf Sveinbjarnar, auk þess sem það varpa ljósi á afstöðu hans til fræðanna. Hvað sjáum við af því sem er? Hvað þekkjum við af því sem við sjáum? Hvað skiljum við af því sem við þekkjum? Og hvað vitum við þó? Við sjáum ekki nema hið einstaka. Við grípum hið einstaka eins og út úr einhverri óendanlegri bendu og vitum hvorki upptökni enda á stúfum þeim sem við höldum milli handavorra. Þannig sjáum við hér ekki nema í spegli og ráðgátu og öll vor þekking því hálfverk. Sá vanhelgar skólan
sem ekki lifir rósömu lífi, ekki stundar sína eigin iðn. Sá sem lætur heimsins glaum og gjálífi, fýst augnanna og unaðsemdir glepja svo fyrir sér að hann gleymir að stunda sína eigin iðn og lætur eitthvað annað en hana vera í fyrirrúmi. En sá sem vanhelgar hið helgaða, hvar fyrir skal hann tróða fótum hinn helga stað. Rósamt líf útibyrgir engan veginn saklausa, skynsamlega og hóflega gleði og gaman. Gleði, fjör og reyfing er æskumannsins hálfa líf og framan af að kalla hans heila líf. Allt þetta er honum og nauðsynlegt, en gleðin má ekki verða að ofkæti, fjörið ekki að galsa, hreyfingin ekki að svæsni. Þegar því er stýrt með hófi, þegar það leiðist af skynsemi og siðsemi, er það allt saman náttúrunnar meðal til að vekja andan, hvíla, hressa og örva lífs og sálar krafta. En andinn má ekki drukkna í gleðinni og kraftarnir ekki sljófgast og eyðast af fjörinu, heldur á hvert tveggja að endurhressast og styrkjast. Það er því mín áminning, mín uppkvartning og bón til yðar, að ég helgi þetta hús með iðni og ástundun og með spöku, rósömu og siðsömu líferni. Eftir að skólinn flutti frá Bessastöðum til Reykjavíkur urðu eins og áður sagði töluverðar breytingar á högum nemenda. Á þessum árum var óróasamt í stjórnmálalífi álfunnar og bylgjur frá því umráti bárust alla leið hingað til lands. Menn fóru að gefa yfirvöldum langt nef og höfðu uppi kröfur aukið frjálsræði á ýmsum sviðum. Nokkru fyrr hafði bindindisfélag verið stofnað á Bessastöðum, en eftir að skólinn flutti hingað til Reykjavíkur fór að bera á því að ýmsum þætti þröngt sig í félaginu. Þótt Sveinbjörn neyti almennari hilli sem kennari er engum blöðum það að fletta að skólastjórnin lét honum ekki að sama skapi vel. Það er haft eftir Ingibjörgu móður Gríms Thomsens að Sveinbjörn væri svo feilaminnsta manneskja sem hún hefði þekkt. Þrátt fyrir augljósa mannkosti virði skáldið og vísindamannin Sveinbjörn Egilsson hafa skort lag til að hafa taumhald á nemendur sínum utan kennslustunda, en það stóð hugur hans til annarra starfa. Á námsárum Sveinbjarnar í Kaupmannahöfn gaf hann sér eins og áður sagði tóm til að kaupa sér tilsögn í dansi og hljóðpípuleik. Það er haft eftir samtíðamönnum Sveinbjarnar að þær stundir hafa verið honum einna kærastar þegar hann að loknu dagsverki settist niður til að njóta sammista við fjölskyldu sína. Jón Árnason getur þess í ævisögu Sveinbjarnar að honum sé í minni þegar hann heimsótti fjölskylduna. Hvílíkur fögnuður það var á vetrarkvöldin þegar húma tók fyrir börnin að flykkjast þá inn í stofuna til hans og hann að hvort stíga dans eða syngja undir er hann brá til gamla vanans og blés bæði þeim og sér til gamans á þverpípu. Á kvöldin, þegar börnum voru gengið til náða, hafði Sveinbjörn fyrir svið að hvíla hugan í notalegum samræðu við konu sína. Samband þeirra var mjög innilegt og náið og eftir fráfall Sveinbjarnar var haft eftir Helgu ekkju hans að sárast kenndi hún harma sinna, saknaðar og einstæðinskapar þegar hún myndi sameiginlegra kvöldstunda þeirra hjóna. Þau höfðu jafnan margt að skrafa, ekki síst börnin, en þær Sveinbjörn sagður hafa alið staka önn fyrir þroska og uppfræðingu þeirra. Jafnframt var hann vanur að lesa konu sinni það sem hann var að þýða og semja, bæði henni til skemmtunar og eins til að heyra hennar álit. Helga er sögð hafi verið næm á fegurð málsins og færum að gefa bónda sínum, sem þó var einhver orðhagasti maður sinnar tíðar, góðar ráðleggingar og ábendingar í þeim efnum. Og þótt Sveinbjörn virðist hafa litið á eigin ljóðagerð sem afþreyingu og skemmtun, var hann ágætt skáld og sumkvæða hans hafa orðið landsfleig.
Ei glóir æ á grænum lauki, sú gullna dögg morgunstund, né hneggjar loft af hrossagauki, né hlær við sjór og brosir grund. Guð það hentast heimi fann, það hið blíða blanda stríðu. Allt gott sem gjörði hann. Ei heldur jél frá jökultindi, sér jafnan eis á klakað strá, né nötrar loft af norðanvindi, sem nístir jörð og djúpan sjá. Guð það hentast heimi fann, það hið stríða blanda blíðu. Allt gott sem gjörði hann. Veturinn 1849 til 50 voru á lofti ófríðarblikur í lærðaskólanum. Undanfærinn var sá að allmargir nemendur sögðu sig úr bindindisfélagi skólans. Sveinbirni líkaði úrsögn skólapilta miður og hann krafðist þess að þeir yrðu kyrrir. Þá gengur flestir sem eftir voru úr félaginu en rektor gaf sig hvergi og setti nemendum enn harðari kosti en áður, en það gekk hann að því vísu að stiftsyfirvöldin væri á hans bandi. Morgunin 17. janúar 1850 kallaði rektor piltara saman og flutti þeim tölu. Við það tækifæri gerði sá fáheyrði atburður að en góðgjarni og jafnblindi lærdómsmaður misti taumhald á skapi sínu og lét skammirna dynja á nemendum. Þar með hellti hann olíu og eldi. Að lokinni ræðinni fór rektor heim og fundaði með kennurum. En skólapiltar voru hins vegar komnir í ham. Ferjast! Ferjast, Sveinbjörn Egilsson! Ferjast! Ferjast, Sveinbjörn Egilsson! Síðar daginn gengu þeir að húsi rektors og hrópuðu Periat Sveinbjörn Egilsson eða niður með Sveinbjörn Egilsson. Að því búnu gengu þeir með samskonar hrópum að öðrum húsum í bænum. Þegar til kom, reyndu stiftsyfirvöld ekki reiðubúin að veita Sveinbirni stuðning í þessu máli. Ástæðan var ekki síst sú að Helgi Thordarson biskup var dregur til íhlutunar því ýmsir frændur biskupsins tóku þátt í slagnum. Meðal þeirra sem mest létu að sér kveða í hópi nemenda voru Arnljótur Ólafsson, síðar prestur, og Steingrímur Þorsteinsson skáld, síðar rektor lærðaskólans. Eftir þennan atburð, sem var mikið áfall fyrir Sveinbjörn, hélt hann til Danmerkur til að rétta hlut sinna. Danska skólastjórnin tók erindinu vel og Sveinbjörn kom aftur til Íslands næsta vor með fullri sæmd. Hins vegar urðu þessir atburðir til þess að hann lét af embætti ári síðar. Þrátt fyrir að ljóst sé að Sveinbjörn hafi bognað töluvert í þessum stormi, myndist hann ekki einu orði á þessar miklu sviptingar þegar hann kvaddi lærðaskólan við skólaslit sumarið 1851. Þér, kæru lærisveinar, skilji stað á sumrin með þeim ásetningi og í þeirri von að finnast aftur á haustin. Og þessi skilnaður vekur hjá yður þá saknaðar tilfinningu sem góðum samlagsbræðrum eiginleg. Vekja má það hjá yður umhugsun það að það sem manni þykir væntum, það sem manni orðið dýrmætt, það skilur við mann. Því lagsbróðurinn sem kemur, hann fer aftur. Látið yður skiljast hversu óbætanlegur skaði það er. Ég tala ekki að misbrúka æskualdurinn, heldur það að brúka hann ekki sér til framfara í þekking og dygð. Og hversu forsómun og vanbrúkun eru hvor annarinn nálægar. Því engum hættara við að misbrúka tíman en þeim sem ekki brúka hann. Engum hættara við að tína niður en þeim sem engu bætir við. Engum hættara við að lokkast til ills en þeim sem ekki stundar það góða. Sveinbjörn Egilsson andaðist þann 15. ágúst 1852 eftir stutta en þjáningarfulla barnalegu
og var borin til grafar hér í gamla kirkjugarðinum. Þar með lauk ævi þessa eljusama og sístarfandi lærdómsmanns og þýðanda sem að öðrum ólöstuðum var einn merkasti húmanisti sem uppi hefur verið á þessu landi. Hann átti drjúgan þátt í að endurreisa íslenskuna og auðgaði bókmenntir landar sinna með snilldarlegum þýðingum á sígildum ritum fornaldar, auk þess sem hann lagði drjúgan stjerf til norræna fræða. Kannski er Sveinbirni best lýst með því sem Jón Árnason segir hann í ævisögunni. Í stuttu máli var bæði gáum hans og lunds og varið að hann var betur lagaður til að lesa og ígrunda, rita og fræða en til að taka framkvæmdasama hlutdeild í heimsins vafstri.